Commission lalosera kuti dziko lino likolola chakudya chambiri ngati nyengo ya La Nino sikhala yamphamvu. Anthu mboma la Mangochi ati ndiokondwa kuti boma liyamba kumanga msewu wa Mangochi Makanjira posachedwapa. Ndipo gulu la anthu amasheya ocheperako mu kampani ya Press Corporation auza bodi ya kampani kuti ichite apilo chigamulo cha khoti chomwe chachititsa kuti adindo ena atatu omwe anawachotsa ntchito ku kampani apemphe chipukuta misozi cha ndalama zokwana 33 billion kwacha. Takulandirani nkhani zathu. Bungwe la National Planning Commission NPC lati zotsatira zakafukufuku yemwe bungwe linachita zikusonyeza kuti dziko lino litha kukolola chakudya chambiri ngati nyengo ya La Nina sikhala yamphamvu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission NPC Andrew Jamali anena izi ku Lilongwe pomwe amapereka zotsatira zakafukufuku yemwe bungwe lachita oona momwe nyengoyi yakhudzira zokolola komanso chuma cha dziko lino. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Zotsatira zakafukufukuyi mwa zina zasonyeza kuti dziko lino litha kukolola chakudya chochuluka kufika pa 8 pa 100 iliyonse ngati nyengo ya La Nina sikhala yamphamvu. Zotsatirazi zaonetsanso kuti ngati nyengoyi ngakhale yamphamvu zokolola zikhoza kutsika kuchoka pa 14 pa 100 iliyonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NPC Andrew Jamali atsindika kufunika koyika ndondomeko zoyenerera zothandizira alimi pofuna kuonetsa kuti alimi ali ndi zipangizo, njira zamakono komanso thandizo loyenerera lothandizira kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira. Ngati tingakolole bwino chakudya chiti chisamali chifukwa La Nina sikuti abweranso chaka chamawa haya komanso pakali panopa ma food stock athu kapena kuti chakudya chathu nchosakwanira kwenikweni ndiye mpofunika kunena kuti ngati tingakolole tisamale. Mmodzi mwa akuluakulu ochita kafukufuku ku bungwe la International Food Policy Research Institute Ayan Duchoslav ali nkofunika kulimbikitsa ntchito za ulangizi pofuna kuthandiza alimi mu nyengoyi. Kubwera kwa nyengo ya La Nina kukutsatira nyengo ya El Nino yomwe inakhudza lino chaka chatha zomwe zinachititsa kuti alimi ambiri asakolole chakudya chokwanira. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Anthu aku Mangochi atali ndi chiyembekezo kuti mavuto amayendedwe achepa kutsatira lonjezo la boma kuti liyamba kumanga msewu wa Mangochi mpaka ukafika ku Makanjira. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wauza nyumba ya malamulo posachedwapa kuti boma silinayiwale za ntchitoyi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Masiku apitawa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anaonekera ku nyumba ya malamulo komwe amakafotokoza zina mwa ntchito zomwe boma likugwira komanso kukayankha mafunso kuchokera kwa aphungu ku nyumba ya malamulo. Limodzi mwa mafunso omwe anatuluka mnyumbayi ndi nkhani yokhudza ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira. Phungu wa dera la kumpoto mboma la Mangochi a Benedicto Chambo anati anthu aku Mangochi komanso okhala mozungulira dera lake akufuna kudziwa kuti ntchitoyi ili pati. Malingana ndi Achambo, anthu a mdera la Makanjira, Luranga ndi madera ena ndi okondwa ndi ntchito zina za chitukuko chomwe boma likugwira monga chitukuko cha madzi chomwe ntchito yake ili mkati, ntchito yomanga chipatala ku Makanjira komanso kukonza ena mwa maulalo omwe anaonongeka. Koma anati ambiri akufuna kudziwa za ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira. Mawu ake Dr. Chakwera anatsimikizira phunguyu kuti ntchitoyi iyamba posachedwa kamba kuti ndalama zogwirira ntchitoyi zilipo. Chilimbikitso choti ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira tsopano iyamba chapereka chiyembekezo chachikulu pakati pa anthu okhala mozungulira madera osiyanasiyana mboma la Mangochi. Nkhani meja ndi yabwino kwambiri ngakhale inayamba kalekale koma ndi nkhani yabwino imene tikuyembekezera mwachidwi. Tinena kuti chiyembekezo chathu ndi chachikulu pa nkhani imeneja poona kuti nkhani imeneja khala ikukambidwa komabe ife sitinataye chikhulupiriro tikudziwa adindo athu alipo ndipo ali nafe akutiona mmene tikuzunzikira ndi kusokonekera kwa msewu umenewu. Nkhani imeneyi ife ndipo tikuyilandira ndi manja awiri komanso anthu m'manyumbamo payekha munthu atamva zimenezi ali wokondwa kwambiri
ndipo akungoona kuchedwa kuti kodi ziyambika liti. Bridge kumangidwa ata inenso pamalopo ndikupaona komanso ndapaona kuti bridge apamwamba ife tikunyadira kuno moti zizalumikizana nemene akunenera kuti nsewu kubwera zizakhala zinthu zapamwamba. Pali chiyembekezo choti ntchitoyi ikadzatha anthu ambiri adzapindula ndi ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za malonda komanso za ulimi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Boma la dziko la Japan latsimikizira dziko la Malawi kuti lipitiriza kuthandiza dziko lino magawo othandiza kuthana ndi umphawi komanso kukweza chuma kudzera maphunziro. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Yoichi Oya, wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo omwe anakonza okumana ndi omwe anapindula ndi maphunziro a mdziko la Japan. Emmanuel Chikonso wadza ndi ripoti. Kwa zaka zochuluka tsopano dziko la Japan lakhala likuthandiza maiko a mu Africa kuphatikizapo Malawi magawo osiyanasiyana makaonetsetsa kuti anthu akukhala odzidalira komanso kutukula nkhani zachuma kudzera m'maphunziro omwe amapereka mwaulere. Poyankhula pamwambo omwe kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Yoichi Oya, anakonza ku nyumba kwawo, anati maphunziro ndi chida champhamvu chotukulira dziko komanso chothandiza kuthana ndi umphawi. Apa Oya analonjeza zopitiriza kupereka maphunziro aulere mdziko lawo kwa mzika za dziko lino posintha kaganizidwe ndi kuthandiza kutukula chuma cha dziko lino. Wachiwiri kwa mkulu woona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena aku Asia Pacific komanso achiluya, a John Kawathe, anayamikira dziko la Japan kamba kothandiza dziko lino ku nkhani za maphunziro, ndipo anapempha omwe anapeza mwayi ochita maphunziro mdziko la Japan kuti adzibwerera kumudzi ponena kuti masomphenya achitukuko akudalira mzika zoterezi. Anthu akamakhala kuti akupita kunja, chomwe timafuna kwambiri nchonera kuti azikhala kuti akupita ali ndi chithunzithunzi chabwino cha Malawi. Ndicholinga chonena kuti akapita kumene kuja akamakapanga maphunziro awo apamwamba akaonetsetse kuti atha kukagwiritsa ntchito maluso onse amene akuphunzirawo akabwerera kuno kumudzi. Ndiye tikufunika kuti ndithu azikhala ndithu akudziwa za masomphenya athu a 2063. Maiko a Malawi ndi Japan akhala ali pa ubale wamphamvu kuchoka mchaka cha 1964. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndipo unduna za maphunziro mogwirizana ndi mabungwe omwe si aboma akhazikitsa ntchito yothetsa mchitidwe wa atsikana kusiyira sukulu pa njira chifukwa cha mavuto osiyanasiyana maka omwe anadza kamba ka mliri wa COVID-19. Ntchitoyi ithandizira kulipirira fees atsikana, kupereka nyali zoyendera magetsi adzuwa, zipangizo zophunzirira, njinga zoyendera ndiponso kumanga ndi kukonzanso zipinda zophunziriramo. Yamikani Makanga wadza ndi zambiri mu ripotili. Polankhula pamwambo wokhazikitsa ntchitoyi, mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zamaphunziro, a Victoria Geresemo, anati malinga ndi kafukufuku yemwe anachita chaka chino zaonetsa kuti chiwerengero cha atsikana omwe akupita ku sukulu chidakali chochepa maka chifukwa cha mliri wa COVID-19. A Geresemo ayamikira mabungwewa kamba ka mgwirizano wawo pofuna kuonetsetsa kuti boma la Malawi likwaniritse masomphenya ake ofuna kubwezeretsa atsikana ku sukulu. Ntchito imeneyi imene takhazikitsa lero imene tikulimbikitsa maphunziro atsikana ndiye kuti ikuthandizidwa ndi African Union. African Union akulimbikitsa maiko onse kuti tiunikenso maphunziro atsikana makamaka chifukwa cha matenda cha COVID-19 amene anavutisa kwambiri kuti atsikana ena mwina mwambapo anasiya ngakhale sukulu kumene. Mkulu wa bungwe la Oxfam alingalire Mihowa polankhula m'malo mwa mabungwe ena onse anati iwo ngati mabungwe alokonzeka kuthandizira boma kuti ntchito yoonetsetsa kuti atsikana aphunzira yomwenso anayigwira mliri wa COVID-19 usanadze itetezedwe ndiponso ipite patsogolo. Ndiye ifeyo ngati mabungwe amene timathandizira boma pa nkhani ya maphunziro tiyesetsa kuti wani tikathandizire aboma ndi muchatiranena kuti tilipo boma likhale ndi ndondomeko yoyenera. Tikudziwa kuti tili ndi girls education strategy komano inatha chaka cha 2023. Tiyesetse kuti imeneyi tiyipange revise kuti ikakhale ikuyang'anira zinthu zina zimene mwina zabadwa pakatipa. Ntchito ya AU Africa Educate Her Campaign motsogozedwa ndi bungwe la mgwirizano wa maiko amu Africa la African Union ikufuna kuonetsetsa kuti atsikana apeza maphunziro mosavuta mu Africa. Mabungwe a mdziko muno omwe athandizira boma la Malawi kukwaniritsa masomphenyawa ndi monga Oxfam, Camfed, Clecom, Fawema, Cavco ndi ena ambiri. Yamikani Makanga, MBC, Balaka.
komiti ya zachuma ku nyumba ya malamulo yapempha aphungu kuti akhale ndi chidwi cholondoloza nkhani zokhudza misonkho mu ndondomeko ya zachuma kuti dziko lino lidzikwaniritsa mosavuta ntchito yotolera misonkho. Wapampando wa komiti yoona zachuma ku nyumba ya malamulo a Gladys Kanda wanena izi pa mkumano owunika ndondomeko ya zachuma omwe linakonza bungwe la Oxfam. Padakali pano mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Oxfam a Macpherson Mdala atsindika kufunika kugwiritsa bwino ntchito ndalama zaboma kuti chuma chibwerere mchimake. Chimene tachiona ngati chosintha kwakukulu nchoti mmene timakumana nawo aphunguwa lelolo kunali kuti tinakumana nawonso masabata awiri apitawo, ndipo nkukumana kumene timakumana nawo koyamba kunali kuwafunsa kuti kodi ndondomeko ya bajeti imene timayembekezera kuti ichitike ya mid-year ndi zinthu ziti zimene iwo akuyembekezera kuti mwina zisinthidwe. Then kukambirana kwathu iwo anaonesera zimene akuyembekezera kuti zikhoza kuganiziridwa pamene anduna apereke bajetiyo, komanso chachikulu chimene anaonekerapo kwakukulu mnthawi imeneyo kunali kuti ikuoneka kuti ndalama zimene tikugwiritsa ntchito zikukula kwambiri kuyerekeza ndi ndalama zimene tikugwiritsa ntchito pa chitukuko. Nkhani yayikulu yomaonekera ndondomeko ya zachuma ndi yabwino kwambiri chifukwa chakuti aphungu fe timadalidwa ndi anthu athu amamatuma parliament kuti tikagwire ntchito. Iniyo mukudziwa kuti bajeti ya chaka chimene chichi ndondomeko imene yachumayi sinenge bwino 6 months ija mungalalira anduna azachuma mnyumba ya malamulo ija. Munaona kuti mbali ya revenue imene ya misonkho ngabaya ndalama zimene mumali makusaya ntchito sidayende kumbira. Ndengati aphungu nagwirizana kuna kuti tipena somayang'ana mbali imene nthawi zambiri timangoyang'ana mbali imene boma likugwiritsa ntchito, koma mbali imene tikukatenga ndalamazi mbali ya misonkho amuna magranti amuna makampani amene asala boma mbali somese kusikugwira bwino ya ntchito. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la National Planning Commission lalosera kuti dziko lino likolola chakudya chambiri ngati nyengo la Niña sikhala yamphamvu. Anthu mboma la Mangochi ati ndiokondwa kuti boma liyamba kumanga msewu wa Mangochi Makanjira posachedwapa. Ndipo gulu la anthu amasheya ocheperako mu kampani ya Press Corporation auza bodi ya kampani kuti ichite apilu chigamulo cha khoti chomwe chachititsa kuti adindo ena atatu omwe anawachotsa ntchito ku kampani apemphe chipukuta misozi cha ndalama zokwana 33 billion kwacha. Taulandiraniso kugawo lachiwiri la nkhani zathu. Anthu omwe ali ndi umwini ndi masheya mu kampani ya Press Corporation auza bodi ya kampani kuti ichite apilu chigamulo chomwe chachititsa kuti adindo ena akale ku kampani apemphe ndalama zochuluka. Kutsatira chigamulo cha ku khoti kuti anthu atatu omwe anali ndi maudindo akuluakulu ku kampani a George Partridge, a Bernard Ndau komanso a Elizabeth Maffeni apatsidwe chipepeso cha ndalama zoposera 33 billion kwacha kamba kochotsedwa ntchito mosatsata ndondomeko. Zambiri mulipotire. Ngakhale anthuwa akupempha ndalama yochuluka mwa mtunduwu, adapatsidwa kale ndalama zina zokwana 1.112 billion kwacha atachotsedwa ntchito. Koma bungwe la anthu omwe ali ndi umwini ochepa mu kampani zapamsika wa masheya la Misaliko lati ndalamazi zachulukitsa. Bungweli likukhulupirira kuti ndalamazi zili ndi kuthekera kogwetsa kampani ya Press Corporation. Mmodzi mwa akuluakulu a Misaliko a Brian Kampanje akufotokoza. Atatu akufuna 33 billion. Ndipo ife zimenezi zinatidabwitsa kwambiri ndikuti zimutsa chifukwa chokuti ndalama zimene zikukambidwa ndi zankhani zokuti ngati Press Corporation itati ilipire ndikuti ikhala mavuto kwambiri. Aino aka Press Corporation ndi ifeyo ma shareholders, si ma directors. Ndi ifeyo tikuwakakamiza ma directors. Sitikuwapempha koma tikuwakakamiza kuti apeze njira yokuti apange apilo. Mmene achitire angapangire ndiwowo akudziwa.
koma ife chimene tinganene kungofotokoza nchokuti tikuwakakamiza kuti apange apelo. Ife sitikulimbana ndi ufulu wa anzathu, awo ndi ufulu wawo. Ifenso ngati ma shareholders ndi ufulu wathunso kuonesesa kuti kampani imeneyi isaonongeke. Ndiye pamene akupanga apilo sikusonyeza kuti takhwanya ufulu wa munthu. Kupanganso apilo ndi ufulu kumene, koma timanena kuti pakadafunda padajiwitsa galu. Ife sitikufuna kuti tichedwe kumanena kuti tizaona kutsogolo, chifukwa mwina tikachedwa tiononga zinthu. Malinga ndi bungweli, iwo amazindikira za ufulu wa anthu pa ntchito, koma nkhawa yawo ili pa mlingo wa ndalama ikupemphedwayo. Pakadali pano ati iwo akukonza chibaluwa chopita ku bodi ya kampani kuti ichitepo kanthu mwachangu. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Gulu la achinyamata omwe achoka mu zipani zosiyanasiyana lotchedwa Chakwera Youth Brigade lati ndilokhutira ndi zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuchita popereka mwayi kwa achinyamata kuti akhale m'maudindo akuluakulu. Wapampando wa gululi Alapken Tindwa wati utsogoleri wa Dr. Chakwera walimbikitsa achinyamata ambiri pa nkhani za ndale. Nkhani ili pano zonse tukamba pano tukamba za Dr. Lazarus Chakwera, zonse tukamba pano tukamba za MCP. Anthu amene abwera pano ndi youth kuti anazipani zina koma panopo ndi MCP chifukwa ena abwera because appointment ije yasangalasaso ya nyamata mzawo. Honorable Vitumbiko Mumba. Honorable Vitumbiko Mumba ndi member kwa chipani ku executive and he's a minister of the ruling party. The ruling party is MCP. So osabwera kuno kusatira ena satira Mumba amumba ndi MCP ndikuti asatira Chakwera. That's what they mean. Zimene akuthandauza apapa kuti kusangalala ndi ideologies ya bwana Chakwera zimene apanga pochita point Mumba kuti afuna chinyamata wose akhale nawo aende nawo timangeziko. Maudindo tapasana kale tupano a Chakwera Youth Brigade. Munaamva maudindo kuti pali ma vice chair, pali ma organizing secretary, pali ma secretary tapasana. Koma mapapa siti na kwandeso ku executive ya chifukwa anthu ambiri sina panga ujeni rope in because ndambiri anthu kunjako amene akulowa. Komanso pali youth ya mainstream. That's why ija ndi ya mainstream. Ya directorate ya youth mainstream. Is an affiliate. Mmene mukuonera Chakwera Sisters kokoliko mmene chimozimozi ndi koma zonse tikupanga za Dr. Lazarus Chakwera ndi MCP. Ndipo mndemanga yawo pa nkhaniyi mmodzi mwa amene anali akuluakulu a chipani cha Alliance for Democracy Afford Chimwemwe Lupafya anayamikira mfundo za boma la Dr. Chakwera zofuna kutukula achinyamata. Kubereka mwana nkosavuta koma kulera. Zipani zina zamango yankhula achinyamata tikupangani mpawa. Koma amene taonera ku Malawi Congress Party. Anti pamakhala maudindo amene amaperekedwa atu. Achinyamata mva Minister of Youth koma this is Minister of Labor. Ndani sangakhale motivated. Andi achinyamata ambiri Malawi mnomo amapezeka kuti sakugwira ntchito zinthu sizikuyenda koma powapatsa achinyamata nzawo amene amadziwa vuto la achinyamata. It will be easy iye kuwafotokozera abwana President Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuti ukuvuto laka ndirakuti achinyamata kusowekera chakuti and even a president yonda amasomphenya sikuti pamene pachama ngopanga khapaka mwayi adziwa kuti ndikusankhayo ndi munthu woti work with the youth and imene anenera chair zonse mwaziona involvement ndi achinyamata kulilongwe kuno kumpoto and sakusiya paliponse akuyenda dziko lonse. Odwala komanso anthu ena wayang'anira pa chipatala chachikulu cha Queens mu mzinda wa Blantyre akhala ndi mwayi wokondwerera nawo chisangalalo cha Krismasi polandira chakudya chabwino kuphatikizapo mpunga. Izi zili chomwechi potsatira thandizo la mpunga wolemera tani imodzi yomwe apereka bungwe la ADMAC. Timothy Kateta ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula atapereka mpungawo, mkulu wa bungwe la ADMAC Daniel Makata anatiwo ngati limodzi mwa mabungwe aboma amazindikira zakufunika kofikira anthu ena onse sangakwanitse kukhala ku nyumba kwawo pa nthawi ngati ino kamba ka matenda ndipo m'malo mwake amakhala ali mzipatala kulandira thandizo
losiyanasiyana la mankhwala. Ndefe kuti tili ku Blantyre kuno head office yathu tinonoti chipatala chachikulu chimene tinacho pafupi ndi Queen Elizabeth Standard Hospital nchifukwa tinabwera kuno kuti zasangale nawo limodzi anzathu amene ali mchipatala nyengo imeneyi kuti kangachepe tiapatse kuti nawonso adye mpunga. Mukuziwa nyengo ya Christmas ndi New Year ndi nyengo ya mpunga, ndiye tinabwera ndithu kuti nawonso adye mpunga kuti tisangale nawo limodzi. Ndamakata kuonjezera apa bungwe lawo likhalanso likuchita ntchito zachifundo ngati izi m'madera onse mdziko muno komwe ADMARC imagwirako ntchito. Ndipo dera lilonse amadera 11 amene aja lipita ndithu kaya kuchipatala, kukliniki, kaya ndi orphanage, kumalo osiyanasiyana kumene amalawi akusamalidwa m'njira zosiyanasiyana kuti tisangale nawo limodzi mnyengo imene ya Christmas, popereka ndithu mpunga kangachepe kuti iwo asangale nthawi imeneyi monga ndanena nthawi ya mpunga kuti tonse tidyere mpunga limodzi. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha gulupu Asipho Nyasulu anati thandizoli lafika pa nthawi yake kamba kuti chipatalachi chimatumikira dziko lonse lino. Paja pano monga muziwa tili ndi mapatients ambiri amene amachokera kutali, ena as far as Chitipa here chifukwa chokuti chipatala chino chipatala chachikulu kwambiri Malawi yonse, chifukwa kuti tili ndi madokotala awo kadaulo osiyanasiyana ambiri kunoko than kuchipatala china chonse, chipatala china chilichonse Malawi muno. So timakhala ndi mapatients okwana 1000 plus pasiku, ndiye kuwatumikira kuwapasa chakudya mapatients athu amenewa ndi ntchito yayikulu and komanso yotenga ndalama zambiri. Ndipo atapereka thandizo la mpungawu, akuluakulu a bungwe la ADMARC komanso anthu ena ogwira ntchito anasesa m'malo ena a chipatala cha gulupu. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Ofesi ya zaumoyo ya Blantyre yati galimoto zanyamula odwala zogwira bwino ntchito ndi mbali imodzi yofunika ponyamula odwala maka amayi oyembekezera kupita nawo ku chipatala chachikulu kuti akalandire thandizo mu nthawi yake. Mmodzi mwa akuluakulu ofesi iyi Chris Banda anayankhula ku Blantyre pomwe ofesi yawo imalandira galimoto zonyamula odwala ziwiri zomwe kampani yokonza galimoto ya K Motors yawakonzera ndi ndalama pafupifupi 10 miliyoni kwacha. Poyankhula pamwambowo, mkulu wa kampani ya K Motors Marlon Mount alangiza akuluakulu amabungwe osiyanasiyana kuti azipita ndi galimoto zawo kukonzetsa mwachangu pozipulumutsa ku mavuto akulu omwe angagwiritse ntchito ndalama zochuluka. Mike Kavumba ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku K Motors ndipo akufotokoza. Chofunika kwambiri chofuna kuti azika ndondomeko ya preventive maintenance kuti zinthu zaziyambira kuzikonza zili pa size yaying'ono zisanafike pokula kuti ndikufika pokanikira tikukonzera. Zinafunika ziyambire patali kumakonza pang'ono kuti mavuto achasakule kwambiri. Luseshelo Mumba yemwe amagwira ntchito ndi bungwe la Global AIDS Interfaith Alliance ndi yemwe mothandizidwa ndi ofesi ya zaumoyo anapempha kampani ya K Motors kuti awakonzere galimotozi. Lilangwe Health Center ili kutali ndi Queens pa 34 kilometers. Ndekuti muitane ambulance even kuchokera kunoko kupita ku Lilangwe and then ibwere ndi patient makhala mwina complication yakhala worsened. Ndiye ndinaona kuti mwina tipemphe ku K Motors kuti alipange maintain ma ambulance zomwe alipo kale because that's what they do in the corporate social responsibility. Did now can so that the proposal with support from the DHO, with support from Gaia. Akatikonzera titakukwaniritsa kubanga masomphenya omwe ali nawo. Nopa ndithu tilonyadira chifukwa chonena kuti tathandizika ndi ma ambulance amene wawa amene atawonjezere pa ma ambulance amene tinali nawo kuti tithe kuthandiza ndithu mapatient athu komanso azimayi oyembekezera kuchoka mzipatala zosiyanasiyana. Peyo khumbo lathu ndilonena kuti mzimayi aliyense asamwalire chifukwa cha nkhani za uchembere. Nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse kutukula masewero awo kwa achinyamata pofuna kuti ayike maziko olimba omwe angathandize kuti dziko lino lizitulutsa osewera aluso madera osiyanasiyana. Mkulu wa za masewero ndi kutukula aluso ku bungwe la National Sports Council a Ive Kondowe Chinangwa ndomwe anena izi pamwambo opereka mphoto za mpikisano wa chess msukulu za sekondari. Zambiri mulipotire. Mkulu wa za masewero ndi kutukula aluso
ku National Council of Sports a Ive Kondowe Chinangwa wati kutukula ndi kulimbikitsa achisodzera kungathandize kumanga maziko olimba pa masewero osiyanasiyana zomwe zingathandizenso dziko lino kuchita bwino m'masewero a m'mayiko akunja. mpikisano umene ukukhuza ana amene amapita ku sukulu achinyamata ma secondary schools komanso kwa ifeyo zikutichitira ubwino chifukwa choti ma program athu amene tinawo ku council ndi ambiri ku sports council that is koma tikulimbikitsa kuyambano ku grassroots nde awawa ndachisodzera nde programu iyi ikuphera mphongo pa zimene ifeso tikuyang'ana kwambiri. Atsikana pa Ulendo Secondary School ndi omwe yapambana mu gulu la atsikana idagonjetsa Kalibu Academy na Masika CDSS, Chikhwaza Secondary School, Nkhotakota CDSS, Chiwavi CDSS ndi Karonga, pamene mu gulu la osewera onse Limbi Community Day Secondary School ndiyo yapambana idagonjetsa Masongola Secondary School, St. Anthony, Bwaira Secondary School, Loyola Jesuit, Chiwavi CDSS ndi Chaminade. Chifukwa chakulimbikira kwathu kumene kunatipangisa kuti kuwina kwa nthawi yoyambirira ya first league ya Nico yomwe yamayamba titatenga that trophy, tinatenganso title yotchedwa kuti the defenders. So for us kuti tipange compete for the second league, we had to train ndi omwe yatipangisa kuti apapa tiwinenso kachikena. Omwe akuthandiza mpikisanowu a Nico Asset Managers ati ndokhutira ndi mmene wayendera. Ife ya Nico ndifokhutitsidwa kwambiri ndi mpikisano umenewu. Tikaona mmene mpikisano timautenga 2023 chimene chili chaka chatha ndi mmene anasewerera chaka chino pakuoneka ndithu pali kusintha kwakukulu. Chaka chino taona kuti anawa akuyamba kusewera ndithu ngati ma professionals komanso maganizidwe awo pa zinthu mmene akuonera kamasewera game monga muzi wa chess ndi game yotuma kugwiritsa ntchito kwambiri ubongo ndi nzeru zako, taona ndithu kuti zikupanga improve kwambiri. Ife mpikisano umene wa 2024 tinayikapo 16 million, 2023 tinayika 8.9 million, koma chaka cha mawa 2025 tikubweranso ndipo tikhati kulengeza kutsogoloku kuti kodi sponsorship imene 2025 tikhazikitsa ndalama zingati. Opambanawa apata mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo mawotchi amakono, mafoni am'manja amakono, maseta a chess ndi zina. Blessings Chileu. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mito yake. Bunge la National Planning Commission lalosera kuti dziko lino likolola chakudya chambiri ngati nyengo ya La Nina sikhala yamphamvu. Anthu mboma la Mangochi ati ndokondwa kuti boma liyamba kumanga msewu wa Mangochi Makanjira posachedwapa. Ndipo gulu la anthu amasheya ocheperako mu kampani ya Press Corporation auza bodi ya kampani kuti ichite apilu chigamulo cha khoti chomwe chachititsa kuti adindo ena atatu omwe anawachotsa ntchito ku kampani apemphe chipukuta misozi cha ndalama zokwana 33 billion kwacha. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse. Ndikuti ndipita yako chifoti nsewu jesunateke ndipita yako chifoti nsewu mwini wene kuti uteke nasolo bridge ikwene yakumangidwa anthu amene akusowa pokhomera zaka